Neriuffiup nuna tamakkerlugu katersuiniarnissaa aqaguinnanngorpoq. USA-mi qinersinissami aamma ullut tallimaannanngorput. Tassunga tunngatillugu Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede kiisalu Mira Kleist ukiut marluk USA-mi najugaqarsimasut maani pulaartorissavakka, tikilluaritsi. Qujanaq. Siullermik Múte, USA-mi qinersinissamut malinnaavit? Aap, qanimut malinnaaqissaarpunga aamma avaqqussinnaanngilara tamanna. Mira, illit ukiut marluk USA-mi najugaqarnikuuvutit, massakkut qinersinissamut malinnaavit USA-mi? Ilaana malinnaanngitsoorsinnaanngilanga nutaarsiassaniittuarmat, kisianni aamma nalunngisakka nunani tamalaani aamma malinnaammat malinnaaqatigaakka. Sammisat assigiinngeqisut qulequtaralugit Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa oqareernittut USA-mi qinersineq ingerlaleruttorpoq, immaqa Múte siullermik illit aperisuugukkit, USA nunatsinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaarutilerujussuuvoq, nunarsuup assinga qiviaraani uagut Issittoq avannaarpianiippugut, aammalu nunatut kimmut sanilerivarput, aammalu Amerikap avannarlermut nunatta ilaanera. USA-llu nammineq aamma illersornissamut politikkeqarnermigut taamaalilluni, qanoq avatangiisiminut ilaatitsigineraatigut kiisalu aamma taamaalilluni sakkutooqarfeqarnera, taakkua ersiutit annerpaartarivaat qanoq pingaaruteqartiginerata USA-p nunatsinnut kisiannili aamma USA-p nunatta qanoq pisariaqartitsiginera. Ulluinnarnimi USA nunatsinnut qanoq attuumassuteqarpa? Tassami nunani killerni iligiinut ilaavugut, tassanilu aamma USA nunatut qitiusutut inissisimasuuvoq, taamaalillunilu aamma, qanoruna, assigiinngitsutigut susoqarneri tamaasa pingaartumillu massakkut aaqqiagiinngeqqajaanerit nunarsuarmi pitillugit, isumalerujorujussuuvoq, taamaammallu aamma kimik qanorlu siulersorneqarnissaa aamma nunatsinnut aammalu nunanut iligiinut aamma nunarsuarmi tamarmut sunniuteqartartuulluni. Taakkua avataani nunatta qanimut suleqatigivaa aamma USA. Ilaatigut Igalikumut isumaqatigiissutip toqqammaviligaanik suleqatigiinnerit annertusarneqarnikuullutik ukiuni kingullerni, annertusaqqillugillu sooq taassuma toqqammaviup ingerlateqqinnera massakkut pileruttorluni. Illit nammineq USA-mut qanoq ilisimasaqartigivit? Tassami soorunami malinnaaqissaartarpunga pissutsinut, kisiannili aamma oqaluttuarisaanerat qanorlu toqqammaveqarnerat avaqqukkuminaatsuuvoq uattut inissisimatilluni, kisiannili aamma nunarsuarmi oqaluttuarisaanermi aammalu nunarsuarmi pissutsinut alakkaamasaqartilluni. USA-miinnikuuit? Aappi. Mira, illit USA-mut suliartornikuuvutit ukiut marluk. Tassani sumi sulinikuuit? FN-imi sulinikuuvunga, Forenede Nationer. Tassani nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit sulinikuuvunga ukiut marluk Naalakkersuisut taavalu Danmarkimi Naalakkersuisut tapersersorteralugit. Yes, uterfigeqqiliivippassi massakkut USA-mut attaveqartussanngoratta. Maanna USA-mut attaveqarpugut, attaveqarfigaarpullu nunatta USA-mi aallartitaqarfianiittoq Washington DC-mi Kenneth Høegh. Aluu Kenneth. Ja, halløj. Qujanaq peqataasinnaagama. Tassa USA-miipputit nunarput sinnerlugu. Taava sulerisarpit? Tassa assigiinngitsorpassuit suliarisarparput maani. Suna tamaasa nunarput pillugu maani sammineqartarpoq maanngaanniit, tassami illersornissanut suleqatigiinneq, tassa kunngeqarfiup iluani Amerikamillu taanna sammisarparput aamma niuernikkut, kultureqarnikkut, ilinniartitaanermut, ja, tassa amerlaqaat. Annerpaamik uku sulinerit Joint Committee-miitit aamma Permanent Committee-miitit. Taakku sammineqartarput maanngaanniit. Aap. USA-mi qinersinissaq tassa ingerlaleruttorpoq, maannamut pissutsit qanoq ingerlappat? Tassa qanoq oqassuunga, naligiisukuluugami massakkorpiaq. Tassa tassami ukiup ingerlanerani tupinnartumik ingerlasimavoq. Imaattoq tassa Bideni kandidaatitut juulimi, juulip qanormaanna 20-ani 18-iani tunuarpoq. Taava Harris kandidaatinngorluni Demokraatit sinnerlugit. Taava assorujussuaq taannartaa iluaqutaasimavoq Demokraatinut, qularnanngilaq. Kisiannimi taava qaammatit kingulleq naligiissukuluunikuupput taakku marluk kandidaatit. Taannartaa maligisukuluuarput massakkorpiaq. Illoqarfiit anginerusumik mikinerusullu qineqqusaarfigineqarneri qanoq nikingappat? Tassami oqartoqarsinnaavoq uku illoqarfissuit annerusumik Demokraatit Kamala Harrisi tapersorpai, soorlu assersuutigiinnarlugu maani Washington DC-mi. Kingullermi 20-mi qinersinermi 90 procent sinnerlugu Bidenimukarput, Bideni qinerpai. Taannartaa malunnartorujussuuvoq. Tassa illoqarfissuit nalinginnaasumik demokraatiinerususarput. Taakku mikinerusumiittut immaqa Trumpimut illersuisut. Ja, tassa qanoq oqassuunga nunaannarmiitit illoqarfeeqqat, tassa annerusumik republikaneriupput, annerusumik Trumpimut taperserneqarput. Ja, tassami trumpistiinerupput taakku. Aa. Ulluinnarni massakkut illoqarfimmiikkaanni suut maluginiagassaasarpat qinersinissaq eqqarsaatigalugu? Ja, tassami soorlu maani uku plakatit qineqqusaarup maani annerusumik Harrisimuupput, imaluunniit oqartoqarsinnaavoq soorlu Bethesdami uagut najugaqarpugut illoqarfeq angulaartoq maani Washington eqqaaniittoq, tassa tamarmik Harrisimukartarput, tassami Harrisimiipput. Kisianni taava nunaannarmukarluta, Virginialiarluta, soorlu weekendimi Virginialiarpugut uagut, taava malugigatsigit tassani Trumpip plakatit amerlanerikulukuloorput, tassa taannartaa malunnartorujussuuvoq. Taava inuit naapittagut maani tassa, ja, oqartoqarsinnaavoq amerlanerpaat Harrisip taperserpai. Tassa taannaana apeqqutigileruttorlugu inuit pissusilersornerat qanoq malunnarnersut? Tassa sakkortoqaat isumai akerlianut sakkortoqaat, taannartaa malunnartorujussuuvoq. Soorlu kompromiseqanngillat. Taanna, ja, tassa neriuppunga arlaatigut taannartaa iluarsissasoq annerusumik naapissinnaasut politikkitigut aamma. Kisianni massakkorpiaq taama isikkoqanngilaq. Aa. Ilissimi suliffeqarfissinni una qinersineq qanoq ulapputaava? Tassa assigiinngitsut oqaloqatigisarparput, tassa republikanerit aamma demokraatit paasissallugit politikkiat siunissami qanoq isikkoqarnersoq annerpaamik nunatsinnut aamma nunap issitsimi tassungatigut qallunaat diplomatit oqaloqatigisarpakka. Suut paasisarpisigit? Qanoq oqassuunga, tassami qularnanngilaq tamarmik nunarput pingaartippaa. Tassa Amerikamut nunarput pingaartorujussuuvoq. Apeqqutaanngilaq kina Hvide Husimiinersoq. Taannartaa eqqarsaatigalugu. Kisianni malugivara soorlu pinngortitanut klimamut tunngasut. Taakku tassungatigut assigiivinngillat. Tassa demokraatit taannartaa annerusumik republikaneriminngaanniit sammissamaarpaat, qularnanngilaq taanna. Taannartaa naatsorsuutigisinnaavarput aamma ilisimatuunut aningaasalerfiginissaat tassungatigut malinnassaqaaq demokraatiissaguni imaluunniit republikaneriissaguni. Nunarput Amerikamut qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa pingaartorujussuuvoq illersornissanut, tassa nalunngilarput Pituffimmiitit qangali 50-ikkinnimili pingaartorujussuunikuupput, immaqa nakkutiginissaa tassami avannaata tungaanut suna tamaasa, tassanngatsigut pingaartorujussuuvugut, nunarput pingaartorujussuuvoq. Tassa qinersinissamut ullut tallimaannanngorput, piareersaatit suut annertunerpaappat massakkut? Tassa uanga neriuutigivara qinersivik ornissallugu, alakkassallugu ulloq taanna. Taava massakkut tassa imaannaanngitsuuvoq taannartaa, kisianni neriuppunga iluatsissasoq. Imaat. Tassa Virginiami, Arlingtonimi, ungasippallaanngitsoq maanngaanniit taanna ornissallugu kissaatigivara. Kisianni ulloq taanna New Yorkiliassuunga, imaat Naalakkersuisoq imaat ilagalugu. Kina naalakkersuisoq? Tassa Naaja Nathanielsen ilagissavara New Yorkimi, receptioneqaratta New Yorkimi. Una Nuup mittarfissaa ammarnera pillugu. Syviani. Tassa nunatsinni qinersisoqartillugu unnuamut sullittoqartarpoq, ilissi illoqarfissuarmi qanormita ingerlasoqartarpa? Qanoq? Ilaa nunatsinni qinersisoqaraangat soorlu unnuamut sullittarput inerneri naammassinissaata tungaanut. USA nunat taama angitigisut tassani qanoq ingerlasoqartarpamita? Naamik, tassami soorunami inuit fjernsynip saavaniissapput. Aamma uagut, qularnanngilaq taanna. Imaattoq. Pissanganartorujussuuvoq Pennsylvania tusaasallugu inernera. Tassa pingaarnerpaagami stater, taama isikkoqarpoq massakkut. Uku swing statimik taaneqartartut. Swing statit akornanni Pennsylvania pingaarnerpaannguatsiarpoq massakkorpiaq. Taanna pissanganartorujussuuvoq tusaasallugu. Exit poll siulliit tusaasallugit qanoq isikkoqarnersoq. Taamaassaaq. USA-mi qinikkanut qallunaatut taallugu midtvejs valgimik atuutsinneqartarput. Taanna sunaana, nassuiarsinnaaviuk? Misilissinnaavara. Aap. Tassa præsidentimut qinigaaffik qeqqarpiaaniittoq, tassa immaqa massakkut 24-ni præsidentimut qinigaaffeqarput. Taava midtvejs, tassa taava ukiut sisamaavoq taanna, imaattoq, qinigaaffik. Qinigaaffik, ja. Taava tassa ukiut marluk qaangerluni midtvejs valg tikissavarput, tassa 26-miisoq. Taava midtvejs valgimi paasineqartarpoq taanna præsidenteqarfik qanoq ingerlanersoq. Soorlu 22-mi kingullermi midtvejs valgeqarpoq. Taava tassani malunnarpoq Bidenip Demokraatillu ajorpasinngitsumik ingerlapput. Okay, tassami ima pissanganartorujussuusoq soorunami aap 26 qanoq ikkumaarnersoq. Immaqa una nassuiaasinnaavara imaat, Repræsentanternes Hus, House of Representatives, ukiut marlukkaarlugit ima qinigaaffeqartarput. Taava tassa tamarmik ukiut marluinnaq imaattoq ingerlasarput. Tassa valgperiode, tassa qinigaaffik ukiut marluinnaavoq. Kisianni Senaatimi taakku inuit hundredet. Tassa ukiut arfinillit issiasarput. Kisiannimi taava en tredjedel ukiut marlukkaarlugit qinerneqartarput. Tassa taava en tredjedel ukiut marluk qaangerlutik taava aamma en tredjedel. Taava ukiut arfinillit iluanni tamarmik. Paasinarpa? Tassa, ja, kisianni tusaasinnaavara maanngaanniit allaanerujorujussuusut. Ja, ja. Ja. Tassa taamaappoq. Taava aamma ima staati tassami føderationiigami, Amerika, taanna puigortarparput ilaatigut. Tassa statit tamarmik marlunnik ilaasortaqarput senaatimi. Tassa statit 50-iipput tamarmik marlunnik ilaasortaqarluni senaatimi, tassa 100. Kisiannimi taava inuit amerlassisaat najoqqutaaralugit House of Representatives ilaasortaqarpoq. Soorlu Alaska ataasiinnaavoq. Taava California 52-iipput. Ila tassa inuit apeqqutaallutik. Inuit amerlassisaat apeqqutaallutik. Tassa ilaasortaq ataaseq 800, inuit 800.000 missaanni niipput. Kisianni Alaska 700.000-iinnaavoq, kisianni suli ataatsimik ilaasortaqarpoq. Qanormaanna Idaho eller Wyoming, tassa 500-600.000-iinnaapput, kisianni suli aamma ataatsimik ilaasortaqarput. Taava valgmændini, taakku valgmændinit tassaagut 538. Tassa taakku valgmændinit sinniisut, iluamik imaattoq præsident qinertarpai. Kisianni taava statit tamarmik valgmændeqarput, valgmændiipput House of Representativesimi ilaasortat aammalu amerlassisai aamma senaatimit ilaasortai. Tassa soorlu California 52 ilaasortaqarput House of Representativesimi, taava senaatimi marluk. Tassa 54 valgmændeqarput. Kisianni Alaska pingasunik. Tassa senaatimik ilaasortat marluk, Repræsentanternes Hus ataaseq katillugit pingasut. Taava pingasunik valgmændeqarluni. Taava oqaaseqarsinnaavoq taakku valgmændinit Alaskaminngaanniit akisunerorput Californiaminngaanniit. Californiamiut nalinginnaasumik demokraatiipput. Alaskamiut nalinginnaasumik republikaneriipput. Taava tassa taanna pillugu imaattoq. Immaqa soorlu 16-ini Hillary Clinton ajugaagaluarpoq. Amerlanerpaamik qinerneqarluni. Kisiannimi Trumpi præsidentinngorpoq pissutigalugu annerusumik valgmændiuteqarami. Tassa taanna pillugu. Donald Trump eqqaariarakku. Donald Trumpimut illersuisut sunik oqariartuuteqarpat? Tassa amerlaqaat, kisianni tassa isiginnaarpaa ima tassa qanormaa taasarpaa Washington Massarsuumik taasarpaa The Swamp ila tassa imaattoq malunnaqaaq taakku annerulaartumik assigiinngitsipparpassuit allanngortikkusuppaa. Ja, tassa taannartaa malunnartorujussuuvoq. Ja. Pissanganassaaq ajugaasaguni, tassami qanoq iliussanersoq. Tassa taannartaa tassa pissanganartorujussuuvoq takussallugu. Apeqqut kingulleq Kamala Harrisimummi illersuisoq qanoq oqariartuuteqarpa? Tassa ima pigisagut, tassami systemi massakkut soorunami allanngortikkusuppaa ilai soorlu aningaasaqarnikkut annerusumik, soorlu assersuutigiinnarlugu, Trump oqaluppoq selskabsskat appartikkusuppaa 6 procentimik. Kamala Harris qanormaanna 21 procentimik, 21 procentimik massakkut, taava 26 procentinngortikkusuppaa massakkut. Tassa siunissamut. Tassa tamakkununnga malugigakku, tassami allaalaarami republikanerit demokraatininngaanniit. Tassa annerusumik skattiliorusupppaa pisoorsuit, uku Demokraatit taava minnerusumik uku Republikanerit. Taannartaa malunnaqaaq. Kenneth Ulap, pulluarnissassinni maanngaanniit kissaallusi, sulilluarisi, qujanarlu attaveqarfigisinnaagatsigit. Ajunnginniarisi. Ja, qujanarujussuaq. Maannguteqqeriarutta. Tassa oqarpusi malinnaalluataarlusi qinersinermut. Sukkut taava malinnaavisi illit immaqa siullermik? Tassa uanga nutaarsiassaqartitsiviit assigiinngitsut taakkua aallaavigivakka, nunarsuarmi. Imaluunniit USA-mi nutaarsiassaqartitsiviit, kisianni nunarsuarmi nutaarsiassaqartitsiviit assigiinngitsut saqqummiuttagaat iserfigisat tamarmik soorunami malinnaallutillu inissisimammata, taanna avaqqukkuminaatsorujussuuvoq malinnaaqissaasalluni. Uanga aamma tassa nutaarsiassanik, kisianni aamma suliffinni sammisorujussuugakku ataavartumik ineriartorneq nunarsuarmi sammigatsigu nunatsinni aamma tunngasuni, tassani USA soorunalimi aamma sunniuteqartorujussuugami malinnaasorujussuuvugut qanormita ila inerneq sunniuteqassaaq tassani, inissisimaffiat qanoq, Trumpimi taava qanoq inissisimassava ataavartumik ineriartorneq pillugu aamma Harris qanormita iliuuseqassava allaanerusinnaasumik Bideniminngaanniit. Kenneth oqaluunnerani eqqaagamiuk una aamma maluginiarsimagamiuk, avinngarusimaniinnerusoq Trumpi assut illersorneqartoq. Taava illoqarfinniannginnerusuni Kamala illersorneqarsuataartoq. Qanoq inerneqarnissaanut qanoq pissangavisi? Ja, pissanganartuaannarpoq USA-mi ila, USA imatut oqaatigineqarsinnaavoq nunaavoq, qeqqanerpiaq avinnikoq massakkorpiaq ila 50 procent missaani Trump tapersersorpaa, 50 procent missaani Harris tapersersorpaa. Taamaattumik inerneq apeqqutaanngikkaluarluni avissimassapput taakku inuiaqatigiit ajoraluartumik. Kisianni avissimanerat aamma pissanganalaarpoq assigiinngitsorujussuugamik uku marluk, partiit kisianni aamma præsidentiumasut. Taassuma saniatigut ila ingerlatsineq USA-mi qanoq siuttoqarnikkut inissisimanera aamma sammiviliineq. Aamma nunarsuarmi taava pissutsineq aamma taanna sitseruttarpoq. Taamaammallu nunap iluani aamma avissimasutullu sooq inissisimanera soorunami aamma taanna sunniuteqartussaavoq. Aammalu nalunngilarput massakkut præsidentiusup qinigaareernerata kinguninngua qanoq aamma pisoqarsimasoq. Tamakkua tamaavimmik pissutsit nunarsuarmi massakkut inissisimatillugu soorunami malinnaaqissaarnartuupput aammalu qanoq kinguneqassappat arlaannaalluunniit ajugaagaluarpoq. Uanga immaqa politikkerioriarama taakkua qinersisartuussat namminneq aalajangigassarigaanni oqaasertaliissagunga, kisiannili nunarsuarmi patajaatsumik aammalu aalaqqajunngitsumik ingerlasoqarnissaanut toqqammaveqarnissaq pingaartutut isigivara, tassanilu USA-p siuttuusarnera tassani aamma avaqqukkuminaatsuummat taakkua kissaatiginartorujussuupput arlaannaalluunniit siuttunngussagaluarpat. Aammalu taassuma avataani præsidentit taakkua assigiinngorniartut marluk arlaannaalluunniit inissikkaluarpat nunatsinnut qanoq ingerlaaseqarnissaq taanna pissanganartuusussaavoq. Massakkut præsidentiusup sioqqullugu præsidentiusullu ingerlatsinerminni nangittutullu sooq inissisimaffigigamikku nunatsinnut soqutiginninnerat. Immaqalu aamma taamaalilluni taamanikkut siuliani Trumpip nalaani siuttuunerminngaanniit nunatsinnut soqutiginninneq aammalu pisiniaraluarnermut oqariartorneq, ilaatigut nunatta aamma annertoorujussuarmik oqallisaalernerani ilaatigut aamma inissitsitsinikuuvoq. Taamaakkaluartorlu aamma kingorna præsidentiusoq nutaaq ingereersoq, nunanut allanut naalakkersuisuat uagut nammineq aamma qinigaaffipput aallarteqqammisoq, taakkununnga qinigaaffiat aallarteqqammisoq nunatsinnut tikeraatsiarpoq. Uppernarsarniarlugulu sooq immaqa nunatta qanoq pingaaruteqartiginera USA-mut. Taamatut ministeritut tikeraartarneq qanoq pingaaruteqartigiva? Tassami naqissusiinerusarpoq nunat ikinngutigiinnerannik, aamma nunat suleqatigiikkumanerannik, taamatuttaarlu aamma periarfissanik nutaanik ammaasarluni. Ilaatigut aqutsisut naapinneritigut aamma alloriarfissat immaqa ukiorpanni piareersarneqarsimasut, atorfilittatigut ilaatigut ingerlanneqarsimasartut, diplomatiip silarsuaani oqaloqatigiinnerit pisartut, timitalersorneqarnissaannut alloriartitsikkajuttarput naapinnerit taamaattut. Meeraq, tassa illit USA-mi najugaqarnikuuvutit, Ulluinnarni najugaqarluni USA-mi qanoq ippa? Allaaneroqaaq soorunalimi nunatsinninngaanniit. New Yorkimi najugaqarama pisoqarfiusorujussuuvoq. Uanga Amerikamiut New Yorkimi najugallit imatut misigaakka ammasorujussuit, ilakkuminartut, oqaluukkuminartut. Kisianni soorunalimi aamma oqaatigineqassaaq USA angisoorujorujussuugami. Takorlooruminaapporluni ilaa qanoq angitiginersoq. Taamaattumik assigiinngiiaartorujussuupput inuit, Amerikamiut ataasiinnaasutut nassuiarnera nalunarpoq tassami, nassuiaakkuminaarpoq. Taamaattumik una aamma malunnartoq qinersisoqaleraangat taama assigiinngiiaartigisut isummat. Kisianni ulluinnarni najugaqarfigalugu nuanneqaaq, pissanganarpoq, pisoqarfiusorujussuuvoq. Oqarnittut aamma ila nunatsinninngaanneersut inuit ammasut ilakkuminartut, nereqatigiilaartuaannartut, taamaattoq ilagalugu assut nuannerpoq. Maluginiarnikuuiuk USA-mi inuit najugallit nunarput ilisimaneraat? Tassa taamani Trumpi nunarput pisiariumammagu immaqaluunniit qanoq oqaatigissanerparput, New Yorkimi najugaqarama. Tassani malugisorujussuara soorunalimi kikkut tamarmik nunarput oqaluuserinerujussuuleraat. Taassuma siornatigut amerlanertigut inuit oqartarput nunatsinninngaanneersumik naapitaqarnikuunngisaannarlutik, kisianni pissangagalugu imatut isigivaat sikunnaasoq, immaqa ornikkuminarpallaanngitsoq. Kisianni angalanerusut soorlu pissanganartinnerugaat massakkut ila ornikkuminarsinerunikuugami Islandikkoorluni. Taava pisuttuarusuttut, angalarusuttut allatigut, avatangiisit qanittumi misigalugu taanna misigerusutaat assut ilisimasaqarpalunnerupput nunarput pillugu. Mutsi, taamani Trumpi nunarput pisiariumallugu oqariartuuteqarmat maluginiarneqalernerpoq qanoq ilissi misigivisiuk? Tassa annertuseriangaatsiartutut pivoq. Soorunami pisiarineqarsinnaanerput taanna ajornarpoq, kisiannili nunatta qanoq pingaaruteqartigisumik inissisimanera immaqa tassani uppernarsarneqartutullusooq inissippoq, aammalu ukkanneqarnerput aammalu alakkaamaneqarnerput annertusingaatsiarpoq. Kingorna nunat assigiinngitsut, soqutigisaqaqatigiit assigiinngitsut, aningaasaliisartut allatigullu inissisimanera taamatut annertusiartuinnartutullusooq pivoq. Aammalu taassuma annertusiartuinnarnerata malitsigisaanillusooq aamma nunarsuarmi pisut, kisianni aallaavigalugit aamma imaat iligiit nunarsuarmi nunani killerni imminnut isumalluutiginerunissaminnik inissisimagaluttuinnarnerani nunatta pisuusutai. Ilaatigut minguitsumik nukissiuussiorsinnaaneq, aatsitassanik batteriliornernik allatullu assigiinngisitaartunik saviminissanik assigiinngitsunik pisariaqartitsiviusumik pigissaarnerput. Taakkua massakkut annertoorujussuarmik nunatsinni soqutiginninnermik annertusaaqataappullusooq. Taamaammat taamanikkut oqariartorsimaneq aammalu nunarsuarmi massakkut pissutsit aallaavigisaanik, imaat nunarput annertoorujussuarmik taamaammat soqutigineqalernikuuvoq. Nunarput nuna tamalaat akornanni peqataanissaa qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq. Atugarissaarnitsinnut aningaasanik isertitsisariaqarpugut. Aammalu namminiussuseqarluta aningaasarsiornikkut siuariartussagutta aamma niueqateqartariaqarpugut. Nunani assigiinngitsunik suleqateqallaqqittariaqarpugut. Nunatta iluani aamma ineriartorneq kissaatigeqisarput tamatta, toqqammavilissagutsigu niuerneq massakkut aalisarnermi avaqqussinnaanngilarput atugarissaarnitsinni aningaasalersuisuummat. Kisiannili aamma isumalluuteqarluta allaninngaanniit pinnginnissarput pissappat aningaasarsiorfiit nutaat pisariaqartippagut, aningaasarsiorniaruttalu nunat allat suleqatigisariaqarpagut, taamaammallu nuna tamalaat akornanni nunatta namminiussuseqarluni aammalu isumaqatigiissuteqartarluni niueqatissaminut ujartuiuarnissaa pisariaqartorujussuuvoq. Immaqa USA-mut uteqqilaariarutta, meeraatit tassa oqarputit taamani najugaqareerlutit qinersisoqalivissoq nunatsinnut utersimavutit. Qinersiffiup nalaani USA-mi innuttaasut qanoq ittarpat, politikkimut soqutiginninnerit eqqarsaatigalugu? Soorunalimi aamma nunap amerlanerit amerlaqaat inuit soqutigivallaanngikkaat politikki. Kisianni uanga inuit, uattulli politikkimi ilisimasallit ilaginerugakkit soorunalimi taakku oqaloqatigisorujussuuakka. Taamani USA-minngaanniit nuuliivillunga corona pileruttornera nalaaniuvoq. Aamma taamani USA-mi una Black Lives Matters pivoq. Tassa allamik qalipaatillimik ammimmik qanoq pissusseqarnersut immaqaluunniit inuuffiat USA-mi pisinnaatitaaffiillu pillugit oqalleruttornerup nalaaniuvoq. Taamaattumik avissaarneq assut malunnarpoq, qinersisoqalernerup nalaani, illoqarfimmi pisut assut pissanganarput oqallittut kisianni aamma aliasuttut, ernumasut, kamattut assigiinngingaaramik taakku inissisimaffiat. Uani aamma oqaatigineqassaaq statit amerlanerit USA-mi qinersinerit allanngorneq ajorput. Taava New Yorki Demokraatinit qinersisuaannarput. Taamaattuaannangajanikuuvoq, taamaattumik soorunalimi aamma malunnarpoq uagut oqaloqatigisagut qinersiffiat nalunngereeramikku, Biden tapersersortorujussuullugu ingerlapput. Soormita taamaattuusut qinerseriaasiat? Tassa qinerseriaasiat Kenneth aamma nassuiaanneratut ilaa nunatsinninngaanniit allaanerujussuuvoq. Inuiaat ataasiakkaat imatut qinersinerat, tassami annertutigivallaanngilaq statikkaarlugu qinersisaramik. Taamaattumik soorunalimi nikikkuminaattarput aamma politikki tassani statimi taamaaginnaalernikuugamik inuit sungiussimavaat taamatut inuunissartik. Allanngortikkusuttorujussuuneq ajorpaat. Kisianni soorunalimi arlaannik pisoqarsimappat taava statit ilaanni nikeriataartarput. Kisianni inuit amerlangaarmata aamma inuit taama amerlatigisut allanngortinnissaat ajornarnerulaarami ila. Aammalu nunarujussuugami ila. Inuiappassuarnik assigiinngitsunik katitigaasimasoq. Naalagaaffeqartitertoq ila. Taamaalilluni aamma assigiinngisitaartorujussuarmik immaqa isummeriaatinik toqqammaveqartumik oqaluttuarisaanermi immaqa aamma ilaatigut toqqammaveqarsinnaasartunik aallaaveqartarpoq. Taamaammallu aamma taanna pissanganartuaannartuuvoq nakuniarnalaartarluni aamma aallaqqaataani qinerseriaaseq qanoruna aaqqissuussaasoq. Taamaammat aamma ulluni tullerni pissanganassaqaaq pisussat. Malinnaassamaarpit marlunngorpat? Aappi. Unnuarussavit? Avaqqussinnaanavianngilaq. USA-mi tusagassiuutit qanoq atorneqarpa, qanoq maluginiarnikuuigit? Tassa tusagassiuutit nunatsinninngaanniit allaanerujussuupput. Ima tusaamaneqartarpoq, soorlu Fox News republikanerinik tapersersuinerugamik taava taakku takutitaat tassunga tunnganerullutik. CNN aamma taamatut oqaatigineqartarpoq ilaannikkut Demokraatinut tunngallugu. Taamaattumik malunnartorujussuuvoq inuit nutaarsiassat tapersersornerusatik malinnaaffinerusarpaat. Taamaattumik aamma una nunaqqatigiit akornanni avissimaneq taanna tapersersuinnarpaa nutaarsiassat taamaanneri. Taamaattumik avataaninngaanneerluni USA-mi nuulluni nutaarsiassat malinnaaffiginiarnerat aamma nalunalaarsinnaavoq. Ila uagut suna tamaat nalunngikkusukkatsigu isumaqartarlutalu ilaanni nutaarsiassat ilumoortuusut. Taamaattumik malinnaaffiginiarnerat taamatut ajornalaarsinnaavoq. Aamma maannakkut qinersisoqarnerup tungaanut ima ilisimaneqartariaqarpoq nutaarsiassat ilai immaqa piviusuunngitsut immaqaluunniit piviusorsiorpallaanngitsut aamma saqqummertarmata. Múte, Donald Trump præsidentinngussaagaluarpat nunatsinnut qanoq sunniuteqassava? Naatsorsoruminaatippara arlaannaalluunniit qanoq inissippat, ila qinersinerup aamma inernissaa qanorlu aamma nunatut ila pissutsit massakkutut ingerlanneqartut nunatsinnut taakkua taamaaginnarniarnersut imaluunniit aamma nunarsuarmi massakkut pissutsit aallaavigisaanik aqutsinerup qanoq politikkeqarfigineqarniarnera taakkua apeqqutaasussaapput. Nalunngilarput immaqa naatsorsoruminaanerusinnaavoq illuatungimininngaanniit politikkimi ingerlatseriaasia ilisimaneqarnera aallaavigalugu. Kisiannili aamma isumaqarpunga isummersorfigissallugu siumoortumik nalunartuusoq. Aammalu USA-mi ila pissutsit massakkut aallaavigisaanni nunarsuarmi qanoq alakkaammasaqarneq. Taakkua aamma partiit marluk taakku ingerlatseriaatsiminnik assigiinngiffigisarpaat. Imaat. Taamaammallu uanga kissaatiga annerpaaq tassaaginnarpoq patajaatsumik nuna tamalaat akornanni suleqatigiinnermut toqqammavik aallaavigineqartuarnissaa taanna kissaatima annerpaartarivaat. Kamala Harrisimi præsidentinngussappata nunatsinnut qanoq sunniuteqarsinnaamamita? Isumaqarpunga massakkut vicepræsidentit inissisimareerami, qanoruna. Soorunami immaqa namminiussuseqarnerussooq præsidentit inississagaluaruni kisiannili naatsorsuutigikannernerulluni massakkut siuttuusut ingerlaasaat ingerlaqqittutullu sooq piumaartut tassani. Nangeqqissagaa. Nangeqqittutullu sooq piumaassasoq. Apeqqut kingulleq, Meera, kina ilimagiviuk præsidentinngortussaq USA? Apeqqut akinissaa nalunarnerpaaq. Maannakkorpiaq ilaa qanittorujorujussuugami oqaatiginissaa nalunartorujorujussuuvoq. Soorunalimi ullut kingulliit eqqaamavara kingullermik aamma taamaalaartoq. Sapaatip akunneri kingulliit soorlu Trumpimut qaninnerulersusoq ittoq, siullermik Harrisioriarluni. Taamaattoq ullumerpiaq ilaa oqassagutta immaqa Trumpimut qaninnerorpasippoq, kisianni nalunartorujorujussuuvoq. Tassa ullorpiaq taanna aatsaat, tassami aalajangertut aamma ilai aalajangerumaaramik uku swing state Kenneth aamma oqaluuserigunagaani Pennsylvaniamilu, taakku apeqqutaassagamik. Taamaattumik aamma ilimaginngilara marlunngorpat nalunavianngippat immaqa aatsaat pingasunngorpat sisamanngorpat tallimanngorpat paasiumaarparput kina. Illit kina ilimagiviuk? Tassa Meerap oqarneratut massakkutut Trumpimiinnerorpasippoq. Kisianni aamma qineqqusaarnermut ullut tallimat amerlasoorujussuupput. Nikisitsisinnaaneq suli piuvoq. Pingaartumik qinersisartut nikissinnaasartut. Aammalu naalagaaffiup iluani taakkua statit aalajangersimasut iluini, imaat nikerarfiusartut taakkua aalajangiisuusussaagunarput. Aamma qularnanngilaq taakkununnga nukitit massakkut atussavaat præsidentinngorniartut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede kiisalu USA-mi najugaqarsimasoq Meera Kleist. Qujanarujussuaq maanga pulaarlusi qinersinerit kissaarsinnaagassi. Qujanaq ilissilu. USA-mi qinersinermut malinnaalluartut ilaat maanna attaveqarfigaarput. Aluu, Jørgen Boasen. Aluu. Qanoq? Ajunngilaq, qasoqqakujuk. Mittarfittaarnissarput erininaqaaq, Danmarkiliaqqaarluta Islandikkooriarluta aamma nunarput qulaateqqillugu tassa massakkut ingerlalerpugut. Tassa immaqa massakkut takusinnaagatsigu Islandimiittutit. Sulerpit una? Tassa Trumpip qineqqusaarneranut rallynut oqalugiarfissaanut ilaannut qaaqqusaanikuugama. Sumi? Pittsburgh, Pennsylvaniami. Ualimut 2,5 time missaa qaangiuppata imaatissuugut. Aallassuugut maanngaanniit Washingtonimut. Pissanganaq, qanoq isillutit una qaaqqusaariataaravit? Tusaamasimagaminnga, Amerikami soqutiginnittorujussuusunga politikkimullu Trumpimullu taakkununnga. Sukkut tusarsimavaatit? Aamma ugguuna aallartippoq, kalaallit konsulia Washingtonimiit ataatsimeeqateqarnikuugami uanga attaveqatiginikuullugu. Taava tassanngaanniit attavinikkatta. Taava maluginiarsimagamikkit taava USA-mi soqutiginnittorujussuusunga Trumpimullu. Aap, tassa nunarput USA-llu 5000 kilometerit missaanni ungasitsigipput. Illit qanga USA-mut soqutiginnilerpit? Tassami immaqa tamatta meeraallali USA nuannaartorinikuuarput qummut isigalugu. Uanga kisianni politikkimik maluginiaqqaartalernikuuara, taamanikkut John F. Kennedy toqutaanikuunera inunngунngikkallaраtta pisoq. Tassani paaserusuttorujussuanngornikuuara soorlu taamaateqarnersoq. Taava teenagerinngulerninni Ronald Reagan aamma qaffasinnerpaaffiata nalaani tassani soqutiginnittorujussuanngornikuuara. Tassa USA-mi præsidenti soqutigisarivatit? Taakkua tassa nunarsuarmi ingerlanermut sunniuteqarujussuartarami. Aamma ukiuni makkunani uagut nunarsuarmioqataanermut ilanngunnikuugami aamma sunniuteqarfigineqartarami. Donald Trumpimut illersuisuuvutit, novembarip tallimani qinersinissamut qanoruna piareersaateqarpit? Tassa taakkunaqqusaavunga tassa najuukkiartussallunga taava aamma ilimagineqarpoq tusagassiorfinninngaanniit apersorneqassasunga taakaniinninni. Taava aamma anguniarunarpaat periarfissaqassappat naapilaarnissaa. Taanna neriuppunga piviusunngussasoq. Kina naapinnissaa? Trumpi, Donald Trumpi. Pissanganaq. Assut pissangaqaaq, uppernaattorujussuartut imaattorpoq. Iinarpoq sinnattortutulluunniit ippugut massakkut. Tassa massakkut uku aaqqissuisut tassa ilungersuutigivaat attaveqarlutik, arlaatigut naapissinnaasanik. Naapissagaluarukku qanoq oqarfigissaviuk? Tassa soorunami oqassagunga qangarsuarli taanna nalunnginnatsigu aamma Trumpi politikerinngikkallarmalli, qanoq ittuunera tusaamasaanera. Taava timersornermut UFC-nik tilluunermullu tapersersuisarnikuunera, illorsualiortarnikuunera, tamakku tamaasa tusaamaat. Taama politikkinngormat uanga taamanikkut atuarnikuuakka suna anguniarnera. Taakku soqutigisorujussuakka uanga, tassa nunarsuarmi anguniarneqartussat taakku tulluartinnikuuakka. Soorunami oqarfigissavara qujaffigerusullugu nunarput nittarsaalluarnikuummagu nunarsuarmiunut tamanut. Taama ammavugut suleqatiginninnissamut, Nuummi Ilulissani Qaqortumi mittarfittaalerput. Amerikami pilersaarusiuleriilerput aamma nunatsinni takornariartalernissaminnut aamma pilerisorujussuupput. Taamaakkami aamma paaseqatigisinnaanerput nuannersumik. Taanna anguniarneqarnissaa. Donald Trump tassa naapinnissaa anguniarpat. Naapissagukku Neriuutigivara. Atisasuut atussavigit? Tassa ajugaasappat anneraarumaarpunga. Qaqortumaarlutit. Qaqortumaarlunga ajugaasappat. Neriuppunga aamma taama ilimanarsiartorpoq. Taanna aamma kalaallit erfalasaannik nassarpunga, nassarpugaminnga rallymi tununni ikkullugu takutinnissaanut atorpugamikku. Aamma, ja. Pissanganaq. Donald Trump præsidentioreernikuuvoq maannalu, maannakkullu Joe Biden præsidentiulluni. Qinersinissaq qanga malinnaavigilerpiuk? 15-imi qineqqusaalermat malinnaaffigilernikuuara. Taamanikkut taama tassami. Ajugaanissaa ilimagineqanngikkaluartoq ajugaarujussuarami. Taava uani ajorsarmat 20-mi aamma tassani malinnaasorujussuuvoq. Aamma Qanoruumi taamanikkut apersorneqarnikuuvunga. Taamanikkut aamma siulittuutiginikuuara ajorsassagaluarpat susoqassanersoq, USA aningaasarsiornera navianarsissooq. Aammalu russit kineserillu nukiminnik takutitsilissapput, kangianilu qiterlermat aamma eqqissiviilliortoqalerluni. Taakku tamarmik siulittuutiginikuusakka eqquupput. Eurot USA-liarputit, tikikkuit sumunnassavisussaavit? Unnugu qaaqqusaavugut, kalaallit konsulianut Washingtonimi neriartoqqusaavugut. Pissanganaq. Taava qaqugu nunatsinnut uteqqikkumaarpit? Taanna suli inissinngilarput. Sapaatip imaassinnaavoq kingusinnerpaamik tallimanngorpat. Pissanganaq. Neriuppunga naapikkumaarit naapikkusutat, qujanaq. Tassa taamaappoq, ilumut. Nuannaarpit? Ila, ila, assut. Nuannaaqaagut. Paasinarpoq. Joora, qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagatsigit, angalalluarisilu. Maanna pulaartoraara Neriuffimmiit Bent Møller, tikilluangaarit. Qujanaq. Tassa aqaguinnanngorpoq Neriuffiup Kattuffiata katersuiniarnissarsua. Killiffik maannamut qanoq ippa? Tassa maannamut piareersarluarnikuuvugut, aallarteriaannanngoqqasutut isikkoqarpoq. Aap, tassa aqagumut piareerluinnarpusi. Ukiut tamaasa taamatut katersuiniartoqartarpoq qulequtsiisoqartarlunilu. Ukioq manna suna qulequtaravisiuk? Ukioq manna qulequtaavoq Neriunneq. Tassunga toqqaanermut peqqutaaneruvoq nappaassooq eqqugaasut ilaqutaasullu Neriummik peqartuaannarmata. Taava taanna annertusiniarutsigu aamma sulissutinnut ilaasariaqarpoq imaattoq. Kræftimik napparsimalersimasoq siusinnerusukkut paasineqartarnissaat, taavalu qaangiisarnissaat aamma amerlaninngortussanngorlugit. Una siusinnerusukkut paasineqartalernissaa qanoq iliornikkummita? Taanna politikkikkut anguniarneqartariaqarpoq. Taakkua peqqinnissaqarfinnut aningaasaliisartuupput. Taavalu pilersaarusiorneqartariaqarpoq qanoq ilillugu taanna pilersinneqassanersoq. Oqareernittut ilaa ukiut tamaasa katersuiniartarpusi. Ukioq manna katersuiniarneq arlaatigut allaanerussuteqarnerluni? Ukioq manna siuliinut naleqqiullugu imaattoq. Imaqarnissaanut tunngatillugit ukiut aallartilaaginnartut pilersaarusiorluta aallartippugut. Værtissat ilagalugit, KNR suleqatigalugu, Tusass suleqatigalugu. Arlaleriarluta naapittarpugut upernaaq aallartiffigalugu. Una taamatut katersuiniartoqartillugu ila suli annertoorujussuuvoq. Qanoq aallartittarpisi, sukkut aallartittarpisi qaqugukkullu? Tassa Tunumut uanga qiviarnikuuvunga qanoq periuseqarsimanersut katersinnialeraangamik, ukioq manna januaarip aallaqqaataani atorfinippunga. Taava Neriuffiit Kattuffianni siulersuisunut ilaasoq Nuumminngaanneersoq taanna ukioq manna assut iluaqutigilluarpara siornatigut misilittagaqarmat. Taava oqariaravit qangali aallartissimallusi. Qanoq aallartippisi? Tassa siulliuppisigit? Siulliuppagu naapeqqaarpugut. Taava tassani eqqartuivugut, qulequtassaaruulluta assigiinngitsunik eqqartuinikuuvugut. Taava indslagissat assigiinngitsut suussanersut aallarteriaratsigit taassuma kingorna taanna qulequtassarput nassaarivarput. Indslaginik assigiinngitsunut tunngasorujussuuvoq. Taakku ilanngutassiat suuppat? Ilanngutassiat ukioq manna qinersimavarput immiunneqartussat, kalaallit peqqissartut angerlarsimaffiami Københavnimi pissasut. Taava assigiinngitsut amerlanerpaartaa kræfteqalernikut Nuummukanngikkunik Danmarkiliartaramik. Siorna katersasi tassa aamma, tassa aatsaat taama katersat amerlatigalutik. Taakku sumut atorneqarpat? Taakkua assigiinngitsunut atorneqarput. Massakkut Illussaq taanna aamma ileqqaarfigineqarpoq. Taavalu angalanernut assigiinngitsunut suliniutinut, soorlu kommunit ima sunnerniarneri napparsimalersimasut sineriatsinni assigiimmik sullinneqarnissaa anguniarlugu. Taavalu aamma nuna tamakkerlugu politikkeriusut oqaloqatigineqartalernikuupput. Taanna Illussaq seeqqaariarakku, taanna sumut killippa suliaq? Taanna ukioq manna aallartippaa sanaartorlugu, massakkut toqqavissaa naammassivaat. Taava isumaqatigiissut malillugit qaammatit marluk pingasut uninngassaaq. Taanna peqqutaavoq aamma akimut apparsaanermut. Aqagumut katersuinissamut qanoq arlaatigut naatsorsuuteqarpisi Neriuffimminngaanniit? Tassa nalunngilarput nunatsinni inuppassuit katersuuffigisaraat taanna Neriuffiup katersuiniarnera. Taava neriuppugut siorna isertitat angusinnaagutsigit amerlanerusinnaappataluunniit assut siunissami suliniarnitsinnut aningaasatuutissannut aamma matussutissat katersulertussaassagatsigu. Tassa taakku uku apeqqutigerusullugit aqagu isertitassasi sumut atorneqarumaarpat? Tassa massakkut siunissamut piareersarpugut nutaani avatangiiseqalissaagut 2026-mi illorsuaq nutaaq. Taava sulisoq ataasiinnaassanngilaq. Naatsorsuutigaarput socialrådgiverinik atorfinissalluta oqaloqatigiinnittartunik tamakkerlugu piareersimasumik atorfinissalluta. Tamarmik akeqarput, ullumikkut Neriuffiit Kattuffiat pisortaninngaanniit tapiissutinik sunnguamilluunniit pinaveerpoq. Taavalu aningaasat ilarparujussui Legaatinut atorneqartarput, 2022-mi halv millioningajaat atorneqarput, 2023 million sinnilaarlugu. Tassa aap, amerliartorput. Amerliartorput. Kisianni una taama qaffarujussuarnerani peqqutaavoq Legaatit 3000-iminngaanniit 4500-mut qaffanneqarami. Kisianni taamaakkaluartoq takusinnaavarput qaffakkiartortoq kræfteqalersartoq ukiumut. Oqaatigineqartarput 220 missaanni ukiumut kræfteqalersartut. Kisianni massakkut uagut Legaatit toqqammavigalugit statistiskiliatsinni takusinnaavarput taamatut ingerlaannassappat 240, 250 akusinnaagaat ukioq manna. Ajoraluartumik. Ja. Taakku napparsimasut qanimut arlaatigut naapittarpisigit Neriuffimminngaanniit? Annertunerusumik Neriuffiit Kattuffianni imaat qanimut naapinneq ajorpagut. Kisianni immikkoortortaqarfitta iliuutsiminni assigiinngitsuni naapisimaartittarpaat soorlu maani Nuummi. Oqaloqatiginnittartuartarput immikkoortortaqarfigut. Taava taakku kajumissutsik toqqammavigalugu sulisuupput. Taava taanna oqaloqatiginnittarneq siuarsarusupparput. Nalunnginnatsigu illoqarfiit ilarpassuit immikkoortortaqarfigeqanngitsut nunaqarfiit tamangajammik immikkoortortaqarfeqanngitsut aamma. Taava taakku angorusuppagut aamma. Apeqqut kingulleq, aqagumut suna qilanaarinerpaaviuk? Unnuup ingerlanissaa. Imaat taavalu pilersaarusiarpassuit assigiinngitsut naammassisussaagami aqagu. Taavalu iluatsillugu qutsavigerusuppakka suleqatigisimasagut vertit, KNR-it, Tusassikkut, Katuakkullu. Kingullertut arlaannik tupaallarnertumik pisoqassanerluni aqagu. Naatsorsuutigaara ileqqumisut ingerlassasoq. Ajunngilaq. Bent Møller Neriuffimminngaanniit pulaarsinnaagavit qujanarujussuaq. Aqagu katersilluarniarisi iluatsitsilluarnissassinnik kissaappatsigit. Qujan, uattaaq qujan. Taamaalilluta Illeq assigiinngitsunik pissarsiffiusoq naammassivarput, isiginnaartunut maani pulaartunut Messengerikkut peqataasunullu qujanarpugut. Eqqaasitsissutigilaarusuppara sila naalagaasarmat silap pisinnaateriarpatigu Illeq marlunngorpat toqqaannartumik Tasiilaminngaanniit aallakaatinneqarnissaa qilanaartuutigisinnaavarput. Unnussiorluarisi.